langemine lõppes ja ees avanes uus, mitte valguses, vaid labürinti. Ma ei mõista seda ruumi, ta ei ole pikk ega lai, tal pole lage ega põrandat, ta lihtsalt on ja ta ootab. Esimesena kuulen häält, mis kõlab nagu mina, aga pole mina. See hääl ütleb, sa pole piisav, sa pole väärt, sa kukud jälle, sa ei saa kunagi välja. See on hääl, mis sündis kunagi ammu kellegi teise suust, kellegi teise valust, aga jäi minu sisse elama nagu võõras varjuline loo. Labürint sosistab, kas sa tunned teda? Ja ma tunnen liiga hästi. Ma astun edasi ja seintele ilmuvad peeglid, kümneid sadu lõputult. Aga ükski peegel ei näita mind sellisena, nagu ma olen. Igaüks näitab mind killustunud kujul. Ühest peeglist näen haavatud last, teisest ülekoormatud meest, kolmandast korraga kõiki rolle, mis mind sidusid. Poeg, sõdur, kaitse, ohver, võitleja. See on valus näha, kui palju versioone minust on olemas ja kui vähe neist on olnud vabad peeglite mere keskel. Küsin, kes ma tegelikult olen? Ja vari vastab kõik ja mitte keegi. Saad iseendaks. Ma astun ruumi, mis lõhnab nagu aastad, mida ma ei mäleta. Nurgas istub laps, tema silmad on punased, tema käed värisevad, ta ei ütle midagi. Ma tunnen ära tema hirmu, ma tunnen ära tema valu, ma tunnen ära tema üksinduse, sest see oli kunagi minu oma. Ta tõstab pilgu ja küsib kõige vaiksema häälega, mida ma olen kuulnud. Miks sa ei tulnud varem? Ja ma ei tea, kuidas vastata, ma ei tea, kuidas öelda, et ma ise ei teadnud, et ta veel siin on. Ma ei saa teda sülle võtta, aga ma saan istuda maha tema kõrvale, ma saan olla kohal esimest korda. Labürint muutub kitsamaks, õhk läheb raskemaks, ruum muutub elavaks, nagu hingaks ta koos minuga. Südamekujuline ruum tuksub aeglaselt, nagu oleks see surur organism ja keset ruumi seisab mina, või õigemini see osa minust, mida ma kogu elu olin ignoreerinud. Tema silmad on tumedad, aga mitte kurjad, tema hingamine on katkendlik, aga mitte vihane. Ta ütleb, ma ei ole su vaenlane, ma olen valu, mis jäi hoidmata. Ma olen tõde, mille eest sa põgenesid. Esimest korda ma ei tõrju teda, ma ei võitle temaga, ma lihtsalt kuulan. Ruum avaneb mustaks südamikuks, seal pole enam hääli, pole peeglit, pole lapsi, pole kujutisi. On ainult mina ja tühjus, aga see tühjus ei ole hirmus, see tühjus on tõeline mina. Enne kõiki lugusid, enne kõiki maske, enne kõiki vigastusi. See on puhastatud ruum, vaikne, sügav, aus. Ma mõistan järsku, labürint ei olnud lõks, labürint oli tee tagasi minuni. Ruum hakkab lagunema, seinad kaovad, kõik pimeneb, aga seekord ei ole hirmu, seekord on rahu. Vari tuleb mu kõrvale ja ütleb, tee algab uuesti, sa ei ole enam kadunud, sa tead nüüd, kus sa tuled ja varsti tead ka, kuhu sa lähed. Ja korraga ilmub valgus, väike õrn, aga olemas. Labürint laseb mind välja, sest ma kuulasin teda lõpuni.
ukse ees, mis viib järgmisesse ossa. Ma pole enam sama, kes langes. Ma pole enam sama, kes kaotas. Ma olen keegi uus, keegi, kes nägi varju ja ei põgenenud. Ruum avane mustaks südamikuks, seal pole enam hääli, pole peegleid, pole lapsi, pole kujutisi. On ainult mina ja tühjus, aga see tühjus ei ole hirmus, see tühjus on tõeline mina. Enne kõiki lugusid, enne kõiki maske, enne kõiki vigastusi. See on puhastatud ruum, vaikne, sügav, aus. Ma mõistan järsku, labürint ei olnud lõks. Labürint oli tee tagasi minuni. Hakkab lagunema, seinad kaovad, kõik pimeneb, aga seekord ei ole hirmu, seekord on rahuvari, tuleb mu kõrvale ja ütleb: tee algab uuesti, sa ei ole enam kadunud. Sa tead nüüd, kus sa tuled ja varsti tead ka, kuhu sa lähed. Ja korraga ilmub valgus, väike hõrnjaga olemas. Labürint laseb mind välja, sest ma kuulasin teda lõpuni. Ma seisan nüüd ukse ees, mis viib järgmisesse ossa. Ma pole enam sama, kes langes. Ma pole enam sama, kes kaotas. Ma olen keegi uus, keegi, kes nägi varju ja ei põgenenud.